بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я «Бусалба дина сердало» яха программа. Тахан оаш хьадайта хаттараш хьадеш вай студе хьоашалгӀа венав МагӀалбика университета хьехархо Оделов Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏабдул-Мажид, вай ма харра, Дала ший еза ханаш я-кх мархий бутт. Иштта мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, цун тӀехьа дукха ха йоалаяь хьатӀабоагӀаш вай хьажол бетташ да, хьажол бутт ба, нийсагӀа аьлча. ТӀаккха цу чу вай мехкара дукха нах, Дала мукъалехь, цу езача метте шоайна тӀадилла дола фарз кхоачашде дӀаухаш ба. Мишта бесса дале а, хӀара шера вай дувце, цхьацца ца кхетар керда водаш вар моттигаш нийслу, цу бахьан долаш, из бахьан долаш вай таханара кхетадаь передача я хьажол дувцаш. ТӀаккха, Мажид, кхетар хаттар хургда вай, хьажцӀа водаш вола саг малагӀа декхар да цу сага тӀалатташ дар? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хьажол яхар боккха болх ба-кх. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар йоах Абу ХӀурайрата, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата, Муслим, Бухарис дийца долаш дола хьадис да из: «من حج البيت فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Хьажол де аьнна араваьнна, хьажол чакхдаьккха волаш вола саг, цу хьажолгахьа тоам боацаш дола гӀулакхаш ца леладеш, Далла Ӏаса йолаш йола Ӏамалаш ца еш, Далла Ӏаса ца воалаш, из хьажол чакхдаьккха вола саг, нанас ваьча дийнахьа санна къинойх ӀацӀенлургва из, аьннад цо. ТӀаккха хьажол де воаллаш вола саг, цунна цо эггара хьалха ше из хьажол де аьнна дӀадоладалехь а, хьажола ваха аьнна наькъа аравалалехь а, цо лораде дезаш дола гӀулакхаш да, уж гӀулакхаш жайнашкахь боккхийча Ӏалимнаха Ӏохьохадаьд, къаьстта имам ГӀазалийчо, رحمه الله تعالى, «Ихьяу Ӏулумиддин» яхача жайна чухь уж гӀулакхаш хьоахадаьд. Эггара керттера гӀулакх, эггара хьалхара гӀулакх фуд аьлча, цу саго тоба де дезаш хилар да. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا». ХӀай иман дилла нах, Веза хинна волча Даьлага дерза, Веза хинна волча Даьлага тоба де оаш бакъдолаш дола, цӀена долаш дола тоба, йоах. ТӀаккха шоллагӀдар тоба а даь, Даьлага ше вийрзачул тӀехьагӀа, Даьлаца ший моттиг тоаяьчул тӀехьагӀа, шоллагӀа цо де дезар, эггара керттера дола, эггара лоархӀаме дола хӀамашта юкъера хӀама да из, нахацара ший юкъе моттиг тоаяр, нагахьа санна наха даь зулам дале, уж нах къинтӀера бахар, наьха хьакъ диа дале, е нахагара ше хӀама лочкъадаь дале, е нахагара ше хӀама даьккха дале, уж нах къинтӀера бахар. Къаьстта наха ше дӀадала дезаш хӀама долаш, нагахьа санна шийна декхар долаш хӀама дале, из декхар дӀадалар. ХӀана аьлча, декхар долаш вола саг таро йолаш саг вац. ХӀана аьлча, ший доалахьа мел долаш дола хӀама дӀаденна а, цу декхарах кӀалхарвала веза саг. ХӀана аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «نفس ابن آدم معلقة بدينه». Сага са цун декхарах тессад. А Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан нахага аьлар йоах, шийна венна саг декхар бахьан долаш ялсмале чу дӀачуваха йиш йоацаш соцаваьв шоана Дала, аьнна. ТӀаккха тахан цхьа доккха декхар да-кх вай дувцаш дар, дӀатакха дезаш цхьа лоархӀаме латташ дола декхар да-кх вай дувцар. Из декхар долаш вола саг хьажцӀа ца а водаш, ший декхар дӀадалаш дикагӀа да цунна, хӀана аьлча, из хьажол цунга хоаттаргдац, хьажол низ кхоачаш волча сага мара тӀадилла дац. А декхар дӀадала дезаш вола саг, из декхар дӀаденначул тӀехьагӀа, тӀаккха а цун рузкъа совдоале мара, хьажцӀа ваха везаш вац. ТӀаккха тахан шийна тӀера даккха аьнна декхар долаш дола из декхар, из дӀатакхале ше дӀакхалхе, шийна балийна хургдолаш дола из декхар дӀа а ца луш, Дала шийга хоаттаргдоацаш дола хьажол хьалха а даьккха, нагахьа санна из хьажол хьалха а даьккха, из хьажол де, из декхар дӀа ца а луш, из кхалхе, цу хьажоло цунна хьалдаккха хӀама дац, нагахьа санна из декхар долаш вола саг къинтӀера ваьнна хӀама ца хуле. Из бахьан долаш декхар дӀатакха деза. Декхар дӀатакха ваьлча долаш дац, ше ваха воагӀача наькъагахьа, ше ваха валлалца, ший наькъа ваха-ваха цӀаваллалца, ший нафакъатагахьа болаш бола ший дезалашта напагӀа Ӏооттаде деза цо. Нагахьа санна цӀагӀа мел дар хьагул а даь, ше дӀаваха воагӀача замангахьа ший дезалашта цо сискал, напагӀа цо Ӏо ца оттадой, тӀаккха хоаттаме хургва из, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت», аьнна доагӀа, «من يعول», аьнна доагӀа шин тайпара. Къонахчоа кхоачам ба-кх, Ӏаса валара, къа деш из хилара, ше кхоабаш бола, ше напагӀа лоаттадеш бола нах цо зехьа боабар. Нагахьа санна ер дӀаваха воагӀача замангахьа дезална напагӀа Ӏооттаде аьнна, укхунна таро еце, укхунна рузкъа деце, тӀаккха хьажол тӀа дац. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Даьлага тоба а даь, нахаца ший моттиг меттайоалаяьчул тӀехьагӀа шийна ХьажцӀа ваха аьнна цӀена долаш дола рузкъа вӀаштӀехьадаккха деза цо. Хьанал долаш дола рузкъа вӀаштӀехьадаккха деза цо, хӀана аьлча хьанал доацача рузкъаца цо хьажол дой, цун хьажол къоабал ца хила а, Дала дӀа ца эца а гарга да, кхераме долаш да. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва цунна, имам Муслима дийцад из хьадис, Абу ХӀурайрата цӀерах. Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا». Веза хинна вола Даьла цӀена ва, цӀенадар мара Даьла къоабалдеш вац. ТӀаккха из хьадис чакхдоалача метташка: «ثم ذكر الرجل», тӀаккха цхьа къонах хьоахавир йоах Абу ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро цхьа къонах хьоахавир, «يطيل السفر», гаьннача наькъа ваха а ваха, «أشعث أغبر», мосаш кхоттаенна, демил а ваьккха, Даьла духьа аьнна ара а ваьнна, хало а озаш, ХьажцӀа а ваха, Ӏарафате ше хьалкхаьчачул тӀехьагӀа, «يمد يديه إلى السماء: يا رب، يا رب». Даьла раьза ве гӀерташ, иззал къахьегаш дӀа а ваха: «ХӀай Везан Даьла, хӀай Везан Даьла, гешт делахь сона, хӀай Везан Даьла, фуннех да дикадар далахь сона», яхаш, Даьлага кхайкавеш ва из, Даьлага кхайкавеш ва из, ши кулг сигаленашка айдаь. «ومطعمه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له». ТӀаккха наькъа из вахарца а дуӀайна жоп далара гарга вар-кх из. Мосаш кхоттаенна, демил ваьккха хиларца а Дала дуӀайна жоп далара гарга вар-кх из. Ӏарафате из хиларца Дала дуӀайна жоп далара гарга вар-кх из. Кулгаш цо сигаленашка хьаийдеш, Даьлага дуӀа дарца Дала дуӀайна жоп далара гарга вар-кх из, хӀана аьлча хьадисаш доагӀа, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхыдола хьадисаш доагӀа, уж гӀулакхаш шийга хинна волаш вола саг Дала цун дуӀайна жоп ца луш дутаргдац. ХӀаьта а, ер къонах, йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Дала мишта лургда цун дуӀайна жоп? Цун даар хьарам хилча, цун малар хьарам хилча, цун дувхар хьарам хилча, хьарам долчох из кхеваь хилча, мишта лургда цунна Дала дуӀайна жоп? ТӀаккха цхьаькха хьадис да, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба цӀерагӀа доагӀаш, Даьла раьза хилва цунна, къонахчо ХьажцӀа ваха аьнна, ше тӀахайна дӀаводаш волча хӀаман из хьатӀахайна, эггара хьалха цо «لبيك» оалашехь, «لبيك اللهم لبيك» аьнна оал цо, Везан Даьла, Ӏа даьча амарна жоп дала аьнна, хьога сихо еш ва хьона со, аьнна маӀан да цун, «لبيك» яхача маӀан. Цо из эггара хьалха «لبيك» аьнна аларца, сигалара малейк кхайк цунга: «لا لبيك ولا سعديك». Хьа хьажол а, хьа Ӏамал а, Ӏа ешаш йола «لبيك» а къоабал еш яц хьона. «لبيك» еша езаш яц хьона. ХьажцӀа ва везаш вац хьона. «زادك حرام وراحلتك حرام». Хьа бахьаш бола кхача хьарам ба хьа. Хьо тӀахайна хьавоагӀаш йола хьа рахьилат, тӀахайна хьавоагӀаш йола хӀама, микъас тахан машен яле, кхыйола, моллагӀа саг тӀахайна хьавоагӀаш йола хӀама. Из хьарам я хьа. «ونفقتك حرام», хьа напагӀа хьарам да хьа. «وسعيك حرام», хьа лелар, хьа бурал хьарам да хьа. «وحجك غير مبرور», цунга хьежжа Ӏа деш дола хьажол а къоабалдеш хургдац, Дала дӀаэцаш хургдац, аьнна, Даьла оагӀорахьара малейк кхайк, аьннад цо. ХаттӀаба Ӏумара дийца хьадис да из, из хьадис даӀиф дале а, из хьадис чӀоагӀдеш цхьаькха Абу ХӀурайрата цӀерагӀа доагӀаш хьадис да, цудухьа из хьадис хьасан дарже хьалдоал из. Из бахьан долаш дӀахьош бола кхача а, дӀахьош долаш дола рузкъа а хьажцӀа водаш волаш вола сага цӀена хила деза, хьанал хила деза, хьанал ца хуле, хьажол кхоачаш ца хила гарга да. Иштта наькъа декхар дола хӀамаш да-кх уж, деций ма? Эггара керттера цо лораде дезаш дола хӀамаш да уж. Наькъа аравалалехь цо вӀаштӀехьадаха дезаш дола хӀамаш да уж. Эггара тӀехьа ший наькъа водаш, цига волча заманга цӀавоагӀаш а, тешаме а хургволаш, дингахьа шийна накъа а варгволаш, шийна гӀо а дергдолаш, Даьлах кхераш волаш вола, шийла дикагӀа волаш вола новкъост шийна вӀаштӀехьаваккхар. Из а сагот цо лораде дезаш долча гӀулакхех гӀулакх да. Уж гӀулакхаш хьоахадаьд Ӏалимнаха жайнашкахьа, ХьажцӀа водаш вола саго, хьажцӀа ваха лаьрхӀа саго, цкъа хьалхагӀа аравалалехь цо вӀаштӀехьадаха дезаш дола гӀулакхаш да уж. Мажит, хьажал хӀанз, иштта из цӀена кхача хьоахабар-кх Ӏа, дӀахьош дола цӀена рузкъа. ХӀанз вай мехка, гӀалгӀай мохк, вайна хеза да-кх из, вай даьша гӀаш хала долча хана гӀаш хьажцӀа ихар ховш да вайна. Цхьабакъда тӀехьарча хана, Дала гешт долда цох, Оздой Мухьаммад-Басир. ХӀанз цу хьакъехьа из дагавийхавар со, Ӏа къамаьл деча хана цӀена рузкъа. Иштта ший бӀарчча, ший доахан чу а оттаяь, уж дехка а дехка, цхьа хӀама тӀа къа а хьийга, цу цӀена рузкъаца из вахар, из уйла, нигат хилар хургда-кх из, деций, Мажит? Боккха лоархӀаме никъ ба-кх из, вай тхьовра ма аллара. Боккха лоархӀаме никъ ба из, цу наькъа аравоалаш вола сага ший цӀавоагӀаргвий хац. Цул совгӀа хьажцӀа водаш вола никъ саг кхалхачул тӀехьагӀа цо дӀабахьа безача наькъа тара ба, хӀана аьлча, дезалех, рузкъех, боахамех, шахьарех, ший мехках къаьста-къаьста дӀавода-кх из. ДӀакхаьчачул тӀехьагӀа цига мерчи тӀа дувхаш санна, ихьрам тӀа а дийхе, цу Ӏарафатаца вӀайхача метташка латта веза цунна. Цудухьа саг венначул тӀехьагӀа цун каш чу хила дезача вахарах, махьшаре цунна хургйолча готонех, йӀовхаллех, къематдийнахьа белхалех тара даьд из хьажол. Цудухьа хьалха дӀабаха болаш бола уж дика нах, Дала гешт долда царех, Дала царна тӀехьадерза а, уж санна чакхдовла вайна иман лолда, иззал сутара хиннаб уж, шоай кулгашца хьадаь долаш дола хӀама царна из хьажол чакхдаккхара сутара хиннаб уж, хӀана аьлча кхы цхьаькха из вӀаштӀехьдаргдий ховш ца хилча, из лоархӀаме бехке тӀалатташ йола Ӏамал хилча, цудухьа сутара хиннаб уж, хӀана аьлча, цӀена ца хилча, хьанал ца хилча, из къоабал ца де гарга долаш дар. Къаьстта тӀехьарча замангахьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьажцӀа ухаш бола нах, цӀена из хьажол чакхдаккхара сагот боацаш, иштта дунен бӀарг тоха ухаргба аьнна доагӀаш къамаьлаш да, Дала лорадолда вай цох. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, из хьажцӀа водаш вола саг, цун декхар долаш вола саг, фу цун декхар хьабелгалдар-кх Ӏа. Цхьабакъда, из хьажцӀа хьан да из парз? Хьанна да из парз, нийсагӀа аьлча? Дала Къуръан чу йоах: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Адамашта тӀа декхар долаш, фарз долаш, Даьла духьа хьажол дар фарз хинна тӀалатташ да царна, цу хьажцӀа ваха низ кхаьча вола сага. ТӀаккха низ кхаьча волаш вола саг, наькъагахьа низ кхаьча волаш вола саг, аьнна, пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, асхьабаша хаьттар йоах, Даьла раьза хилва: «يا رسول الله، ما السبيل؟» ХӀай Даьла элча, из никъ яхар фу яхар да из, аьнна, аьлча, цига пайхамаро аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна, цун тафсир деш. Имам Хьакимо дийца хьадис да, сахьихь да, аьннад цо из, «الزاد والراحلة», аьннад цо. Наькъа дӀабахьа аьнна кхаж а ба, тӀахайна дӀаваха аьнна хӀама а, нагахьа санна гӀаш ваха хьо низ кхоачаш веце, гаьна вахарца. ТӀаккха Ӏалимнаха цу Къуръан аятах, иштта пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьадоагӀаш долча хьадисах тохкам баь арадаьккхар фуд? Хьажол сага важиб да, нагахьа санна пхи бехкам цунгахьа бале. Эггара керттера бехкам бусалба из вале, цул тӀехьагӀа хьаькъале из вале, цул тӀехьагӀа хоттам доазонга из кхаьча вале, Дала Ӏамал-Ӏибадат тӀадуллаш доазонга из кхаьча вале, кхийна вале яхар да-кх из, пхийттара ваьнна вале, аьле оал вай цох. Цул тӀехьагӀа из эздий вале, из саг тахан Дала мукъалахь берригаш эздий ма бий, наькъа ваха из низ кхоачаш вале, е шийна хьалхара ха волаш вола саг дӀавахийта таро йолаш из вале, из пхи бехкам шийгахьа вӀашагӀкхийтта вола сагана тӀехьа хьажцӀа вахар фарз да, фарду Ӏайн да цунна из, цунгахьа хоадам ба, цхьаккха Ӏалим саг, ши Ӏалим саг башха ваьнна вац цу сага тӀехьа хьажол фарз хиларгахьа. Нагахьа санна низ кхоачашехь ца воде, чӀоагӀа кхераме а ба цун болх. Пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш хьадис да, صلى الله عليه وسلم: «من لم تحبسه حاجة ظاهرة أو مرض حابس أو سلطان جائر», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Къайлалло, таро кӀезига хиларо соцаваь воацаш, е лазаро соцаваь воацаш, е зулам деш долча Ӏаьдало юхатеха воацаш, масала, тахан цхьаккха Ӏаьдала оагӀорахьа никъ бийхка хӀама дац-кх, тхьовра хьанчул 30 шу хьалха, таро хьадеш бес. 40 шу хьалха коммунистий Ӏаьдал долча хана цу хьажцӀа баха аьнна хьога а хьогаш, Даьлага деха а дехаш, хӀай Веза хинна вола Даьла, хьажцӀа баха аьнна никъ белахь тхона яхаш дӀакхалхаб-кх вай боккхий нах а, боккхий Ӏалим нах а. Цу бехказлонаш юхатеха а воацаш, فمات ولم يحج, хьажол ца а деш, низ кхоачашехь, уж бехказлонаш а йоацаш, из хьажол де вӀаштӀехьадоаллашехь, хьажол ца деш дӀакхалха волаш вола саг, فليمت إن شاء يهوديا وإن شاء نصرانيا, шийна лой жугти волаш кхалхалва из, шийна лой ирмало волаш кхалхалва из, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Иззал кхераме ба цун болх, аьлар из хьадис. Шинна кхаь наькъа из хьадоагӀаш хилара, из хьадис хьасан дарже хьадоалаш да, цудухьа имам Шавкане чу حسن لغيره да из, аьннад, из хьадис, кхоачам болаш да из хьадис, цу мо дола хаттарашка. Иззал кхераме ба ХьажцӀа ваха низ кхоачаш, хьажол ца а деш лелаш вола, е хьажол ца а деш дӀакхалха вола сага болх. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, хӀанз чӀоагӀа шога хьоадар-кх из къамаьл. ХӀанз со кийча вац, ну, рузкъа да сона яхар. Цу тайпара уйла, нигат долаш вола саг, из кхераме болх ба цун бар, беций тӀаккха? ХьажцӀа ваха кийча вац со, ала, цхьаболчар из къамаьлаш хоза вайна. Со ваха кийча вац яхар цкъа лата, вай дийца ма дийцарий, ХьажцӀа водаш вола саг кийчвала веза, Дала ма яххаре хила веза из аьнна. Из-м дика да цун, ше кийча ца хилара кхерар дика да цун. Цига денз тӀа из бехказло оттаеш цӀагӀа ваха цун бокъо яц. Из цо ший дегӀа аттона хьакхоллаш йола бехказло я, из бехказло къоабалъеш яц. ХӀаьта аьннача ма дий сага хӀама, хьажол тӀера ца доаккхаш из кхалхе, из бехказло йоалаяьяр аьнна Дала кӀалхарвоалийтаргвац, Дала цунга аргда хьакийчъяла везар аьнна. Хьакийчъяла везар, цхьа ди, цхьа минот, цхьа сахьат тӀехьа ца а доагӀаш, хьакийчвенна ХьажцӀа ваха веза. Со ХьажцӀа ваха цӀавеча, цига дукха хӀамаш да лораде дезаш, сай из вӀаштӀехьдаргдий хац сона яхар, из кхетам боацаш наьха къамаьл да. ХьажцӀа а вахе, цӀена хьажол де, цул тӀехьагӀа цӀа а вей, из хьажол лораде декхар йина ва хьо, цудухьа йоах хьога из хьажол де аьнна. ХьажцӀа вахарца, ламаз дарца, марха кхабарца хьо хьакийчлургволандаь, хьо хьацӀенлургволандаь, хьо тоалургволандаь, цудухьа тӀаехка Ӏамалаш я уж. «أكثر صياح أهل النار من التسويف», аьнна хьадис да. Кхоана жожагӀате баха болча наьха дукхагӀа белхар сенах хургда аьлча, тӀехьагӀа, тӀехьагӀа, тӀехьагӀа яхаш, саго кхоанале ехкарах хургда аьннад цо. Кхоана марха кхоабаргда аз, кхоана тоба дергда аз, кхоана ламаз дергда аз, кхоана гӀоргва со ХьажцӀа яхаш, цо тӀехьатеттарах дукхагӀа хургда шоана, дукхагӀа белхари, дукхагӀа дехке болари жожагӀате бахачар цу тӀа гӀолла хургда шоана аьннад. Дала лорадолда. Ӏабдул-Мажид, хӀанз ХьажцӀа водаш вола саг цӀагӀара аравалалехь нийят де деза цо, цига дӀакхаьчача нийят де деза цо. МалагӀча хана дехка деза цунна, из хаттар да-кх вайга дайта. ХьажцӀа водаш вола саг, из ма дий нийят. ХьажцӀа ваха аьнна аравоалаш ма вий из, нийят яхар, النية القصد. Нийят яхар, хьона цхьа хӀама де аьнна ларар да из. ТӀаккха рузкъа вӀашагӀтехе, дуккха заманга хьанал рузкъа вӀашагӀтехе, загранпаспорт даьккхе, нах къинтӀера баьхе, дуккха кечлуш ха йоаккх, из да из нийят. ТӀаккха кертера долаш дола нийят, Ӏа ихьрам дийхка, хьайна из ихьрам тӀа а дийха, Ӏа деш долаш дола нийят, из да кертера нийят. Из нийят хьай цӀагӀа волаш де йиш йолаш да, хьай коара аравоалача хана ихьрам дийхка, ихьрам тӀа а дийха, нийят даь, лаббайка ша аравала йиш йолаш ва хьо, из чӀоагӀа хала да тахан, цудухьа из никъ вай лелабац. ШоллагӀдар, дезагӀдар да из, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, леладаьр да из, Ӏо микъате дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, микъат яхар цу моттиге, цу гӀулакха, цу нийят дара, цу ихьрам дехкара хьабелгалъяьккха йола моттиг я из. ХӀанз вайна, вай шахьаре дӀаболхаш болчарна, дукха Мадинате даха, цигара дӀа ма долхий вай. Зул-Хьулайфа яха моттиг я, Мадинате араваьнначул тӀехьагӀа моттиг я из. Цу метташка лийча, шийна тӀадувхаш дола барзкъа Ӏо а даьккхе, цу гӀулакха кийчдаь, ихьрамаш да, хьатӀатоссаш, дегӀа тӀа тӀахьоашдеш барзкъаш да цига, ридаи, изари яхаш. Уж хьатӀа а дийха, цу метташка ше хьажол де воале, «نويت الحج وأحرمت به» аьнна, шаккхе ше де воале, «نويت الحج والعمرة وأحرمت بهما», хьажол де, Ӏумрат де нийят дир аз, цунца ихьрам дийхкар аз аьнна, лаббайк еш цо тӀаккха. Цига из да-кх эггара кертера дола нийят, цигара дӀадолалу-кх цун хьажол, цигара дӀадолалу цун Ӏумрат. ХӀанз Ӏумрат аьнна хьоахадар-кх вай, хьажол аьлча наха, цхьа хьажол аьлча наха кхетарга цхьа атта хул из, а Ӏумрат ма яхилга из фуд аьнна дукха боккхагӀчарна ца ховш хул из. ХӀанз Ӏумрат яхар фу яхар да, цу къоастам белгалбе вайна. Ӏумрат хьажол санна вай зӀамагӀа дола хьажол аьле оал цох, из Ӏумрат важиб да из, фарду Ӏайн да из, дукхагӀа болча Ӏалимнаха яхаш долча, толашагӀа долча жопа тӀехьа. Ӏумрат хьажолгахьа Ӏамалаш дукхагӀа я. Хьажол кӀезига доккхагӀа да, кӀезига халагӀа да, хьажол шера цкъа мара де йиш йолаш дац. Ӏарафат ден чухь Ӏарафате сацар яхаш йола рукн я хьажолагахьа эггара керттера. Из Ӏумратагахьа из рукн яхац, из бахьан долаш Ӏумрат моллагӀча хана чухь де йиш йолаш да. МоллагӀча хана чухь. ХӀара дийнахьа де йиш я, хӀара бийсан де йиш я, шера массайттаза де йиш я, дийнахьа массайттаза де йиш йолаш да. ЗӀамагӀа долаш да хьажол аьле оал цох. Из чӀоагӀа лоархӀаме йолаш, чӀоагӀа еза Ӏамал, деза Ӏибадат да. Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна, Муслим, Бухарес дийца хьадис да: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». Ши Ӏумрат, цу шин Ӏумрата юкъе лийга долаш дола къиношта гешт деш да из Ӏумрат. Ӏумрат Ӏодича, хьалха мел даь долаш дола къиношта гешт ду хьона. «والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Ӏа Дала къоабалдаь дӀаийца долаш дола хьажол, цун бекхам ялсмале мара яц аьнна хьоахадаьд цо. ТӀаккха Ӏумратагахьа саго фу ду аьлча, хьажолагахьа санна ихьрам дийхке, Макка чу дӀачувахе, ХьажцӀен ворхӀаза го а баьккхе, цул тӀехьагӀа Сафаи Марвахи яхача шин лоаман юкъе ворхӀаза хьала а вахе, саӀи а де, цул тӀехьагӀа цо мос тассарца атта хьавоасталу-кх из Ӏумратах. Хьае, хьае аьнна атта а йолаш, шортта маьл а болаш, къиношта гешт деш йола, зӀамагӀа йолаш йола Ӏамал я из. ЗӀамагӀа долаш да хьажол аьле оал вай цу Ӏумратах. ТӀаккха Ӏа яхачох, хьажол ший хана чу цкъа мара де йиш йолаш дац, а Ӏумрат дукха де йиш йолаш да аьлча, тӀаккха цу хана чу ХьажцӀа вахача аьттув ма хулла хьаде йиш йолаш ва-кх из, вий, тӀаккха Ӏумрат? Аьттув ма хулла хьаде йиш йолаш ва, хьажол даьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Ӏумрат дар суннат да, вай мехкара дӀабаха болча наха иштта лораду из, цкъа хьажол тӀера даьккхе, цул тӀехьагӀа шийна Ӏумрат де, ший байнача наха Ӏумрат де, дуккха Ӏумраташ ду вай мехкара дӀабаха болча наха бӀу ца къожабеш. Хийла дийнахьа ши Ӏумрат деш, кхо Ӏумрат деш тӀехьа ханаш нийслу, шиъ-кхоъ Ӏумрат деш нах нийслу вайна бӀаргагуш, вайна хьабӀаргадайна долаш дола сурт да из. Хьажол шера цкъа мара де йиш йолаш дац, Ӏумрат шера хьайна лайнача хана де йиш йолаш да, къаьстта мархий бетта чу из даьчул тӀехьагӀа хьажола нийса да из аьнна доагӀа. Имам Муслима риваятагахьа шийца хьажол даьчох тарра да из аьнна пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Шийца, ший замангахьа шийца хьажол дар санна лоархӀаме да шоана мархий бетта чу Ӏумрат дар. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха тӀехьара юха цхьа хаттар хургдар са хьога. ХӀанз вай ма харра вай мехка цхьа лерхӀаме ваӀда дар-кх, Даьла къахетамца, саг йодаьр, йодаь волаш вола саг мехка оттадаь долаш дола гӀо дар-кх 200 тума. Цхьабакъда, хӀаьта цхьацца болча наха, со цу ваӀда юкъе хинна вац, цу ваӀда юкъе вац со аьнна, цхьацца ийрча къамаьл оалаш вола саг, ну, цо кхетар кхете деза керта, со хаьттача, Мажид, хийрача кхалсага керто йиш йоацилга, хийрача кхалсагаца, тахан ший йиша ма ву, цо цун лерхӀам бе безарг ма дий, хӀанз хьога хаьттачул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, мел шога дувц из, тӀаккха цу тайпара къамаьл ваӀда юкъе вац яхар ийрча къамаьл хет хьона из, фу аргдар Ӏа цох? Кхалсага хилча тӀехьара, кхалсагаца цхьаь висар, цунца хьакхашта валар чӀоагӀа ийрча болх ма бий из. Цудухьа шариӀато цун никъ бийхкаб, кхалсагацара моттиг чӀоагӀа лоархӀаме йийцай шариӀато. Дала Къуръан чу: «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا», йоах. Зинайна гарга ма гӀолаш, зина ма делаш, йоах Дала, зинайна гарга ма гӀолаш. Из фу яхар да аьлча, цу зинана дӀатӀавугаш мел долча хӀамах лоралелаш аьнна маӀан да цун. Цудухьа زنا العينين النظر. Шин бӀарго деш дола зина да шоана духхьал кхалсага дӀабӀарахьажар. «لك الأولى وعليك الثانية», аьнна цхьа хьадис доагӀа. Ца ховш хьа кхалсага бӀарг кхетар хьона зене хургдац хьона. Амма бакъда ца ховш бӀарг кхийттачул тӀехьагӀа, из бӀарг тӀера Ӏа хьа а баьккха, цул тӀехьагӀа шозлагӀа Ӏа цун бӀарг тӀахьожабой лоӀаме волаш, из хьона зене хургба хьона, из хьона къа долаш хургба хьона. Иззал шога дувц из хӀама. ТӀаккха вай мехка тхьовра денз царна, вай ворхӀе даь ханара денз царна хьадоагӀаш да саг йодаьр яхаш, маьрша даьнна, хийра кхалсаг йодаьр кегийча наха. Шинна-кхаь зӀамсаго йодаий, цул тӀехьагӀа дӀалургьяц, тоам ца бой яхаш, низагӀа из кхалсаг йодаий, раьза йоацаш, раьза а гӀерташ, валлахӀи, из раьза яле а, дӀа цун даь-нанна из ца дезашехь, иштта цхьацца бусалба динагахьа халлане хила йиш йоацаш, харцахьа долаш да хӀамаш латтам дар, вай мехкара дика нах, вай мехкара Ӏалим нах, боккхагӀбараш вӀашагӀкхийтта из ваӀад даьй. Из ваӀад хьаяьраш малаш ба аьлча, أهل الحل والعقد яхаш йола тоаба я из ваӀад хьаяьраш. Уж малаш ба аьлча, ваӀад хьае а, ваӀад яьчул тӀехьагӀа из ваӀад хьаяста йиш йолаш бола нах ба уж. Уж малаш ба аьлча, эггара керттера мехка латташ бола имамаш. Эггара керттера мехка латташ бола нах, тӀехьа латташ бола нах, лоархӀаш бола Ӏалим нах, тхьамадаш, туркхаш, тайпан боккхагӀбараш, къаман юкъе боккхагӀбараш, мехкда, мехкара хьакимаш, эггара керттера болаш бараш ба-кх уж, أهل الحل والعقد аьле оал цох, хӀара саг цу юкъе хила везаш вац. ТӀаккха цу أهل الحل والعقد яхача тоабано цхьа ваӀда даьчул тӀехьагӀа, цхьа барт баьчул тӀехьагӀа, общий наха маслахьате бола цар барт баьчул тӀехьагӀа, из барт лорабар декхар да хӀара сага. Цу мехко еча ваӀда юкъе из хинна веце, из ваӀда деча хана цо цига чӀоагӀале яь еце, цу ваӀда юкъе хинна, из ваӀда чӀоагӀа яь, из ваӀда хьатӀаийца, цу ваӀдан тӀа дув биаш санна ва из саг. А ваӀда йохаяр-м чӀоагӀа къа долаш ма дий, иштта а хьарам ма бий из болх. Валла ваӀда яь ецаре хьарам бар-кх из болх. ВаӀда ярца хьарам хиларгахьа шокалгахьа кхы а чӀоагӀа лу из. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «آية المنافق ثلاث: وإن صلى وصام وزعم أنه مؤمن». Мунафикъ сага кхо белгало я шоана: мел чӀоагӀа цо ламаз дой, цо марха кхоабе, мел чӀоагӀа ше иман дилла саг ва яхаш, из мухь бетташ вале а. МалагӀа белгалонаш я уж аьлча: «إذا حدث كذب», къамаьл дувцача хана харцо ювцаш хургва, «وإذا وعد أخلف», чӀоагӀале яьчул тӀехьагӀа чӀоагӀале йохаеш хургва, «وإذا اؤتمن خان», шийх тийшачул тӀехьагӀа тийша болх беш хургва, аьнна. ТӀаккха из ваӀда тахан хьаяьй, из ваӀда хьаярал совгӀа, хьаяьста йиш йолаш ваӀда дац из, хӀана аьлча Дала хьарам даь долаш долча хӀаман кхы а чӀоагӀа никъ бехкаш хьаяь йолаш ваӀда хьаяьста йиш йий из тахан? Из ваӀда хьаястар яхар Дала хьарам даь долаш дола хӀама хьанал дар ма хулий из. Цу тайпара йола ваӀда хьаяьста йиш йолаш яц, дӀачӀоагӀъяр мара. Из ваӀда лорае еза, из ваӀда хӀара сага цу ваӀдан кӀал хилар, из лорае езаш хилар декхар долга хӀара саго кхетаде деза, из хоза ваӀда я, дика ваӀда я, из ваӀда хьаяьча хана Дала диканца бекхам болба. Дала ше из ирча болх цу кхалсагаца хьакхашта валар яхаш бола болх вайна юкъера дӀа а боаккхалба. Къахетам болаш Дала тахан укхаза хьавар, иштта хаттараш хьадеш Дала маьлехь долда хьа, Дала зерат къоабал долда хьа. Хьамсара вежарий, йижарий, аз йоах кердадоаккхаргда, тахан вай студе ер хаттараш хьадоашаш хинна хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделов Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала бусалба наьха сий доадаргдолаш, бусалба наьха сий ирчадоаккхаргдолаш хӀамах Дала лорадолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.